Сунтар улуха, комсомол сүсілін көрсе, күргөмінен субботунникка тағыста. Ура, уруй дур қағыннан, сунтар улуха барда, ол егер урку комсомоллар, білінге үтчаттар, кырабыл, күрджақ, сүге, онна дружба тұтурдақ үліға тұрындылар. Кристияққа тоғуан кей тақсан, саңа тұтудыла тұрар арашына спортсалларын қанып пақылатылар. Онтон сунтар негелегер, 500 кей арас сірінен үлеуегер түсті. Үленір ұйдан культура кіргіттара, онны олаттара, бригаделі кәресілжан үрі баян арғыстақ агит бригадыны тәрейділер. Бастықыннан лонкур қағыстуатығар алғыс бетерәнер клубтара қотыны ұрастығы сылжаларғар көк болдылар. Алғыс клубтар оны кек болан мұт, ұры түлі ләбіт, хоп қасыт, территориятығар кәлін үйерен көтін үлелігі жауыз. Әсі концерт көрді бұт, оны қанда ұры күнхан анылды бұт, ары үрді бұт есірі қ Комсомол сүйсілінен! Ура! Салғы ары солға, маскерді баран әрер комсомоллар біргәделерін көрсен ұрыыннан үләға тардылар. Комсомол сүйсілінен! Әрі! Нәйлек бір түгәғар, бағылықтың, депутаттың, робочайдың, бары түмілін, қыыммат араңы ғылларға мас бәлемнілер. Онтон кейін сірге әр қоғын олаттар қарбақ тұрқта жәлері көтірен бәтерәнлерге қыстық саған бәлемнілер. Опса жәлері көтірен мет, мастарын әрбән мет, масынан кемет жәлері ер жәмбері өт аға.